Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 9 tarík Epril 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé iman edde elómor kissú hotá. Ekkán iman, ekkán elómor kissú hotá. Ziyán añára moloi sáb ókkolóre ar mastor sáb ókkolóre añára keén buzí, ar hítara añáráre ki buzé, yíanor uore kissú hotábattára. Elóm ekkán, iman ekkán, diyan. Iman edde elóm bicí bes kom. Manon edde no manonor bútore. Bicí bes kom hoilé iman hoódde yían táile Allaré fade. Iman táibálla bóli elómor zorurot asé. Hétalla elóm foré dé ítarattú iman asé bóliyoré maincé buzé. Bal beggúnottú no. 99 percent ottú no, 1 percent ottú. Kiyá elóm sára Allaré siní hom fare en hoódde, hétalla yíanttú hoódde. Yíano bolke yián buzá za. Hítarar kissú dam táibálla bóli hotá yían hoóballa héndilla buzá za, lekin hádisor zoriya añára yían loot no fai, faiyé de óibo maincé. No fori de dur, loot faiyére dhandhuli no faille áta loi duadi gorá goré, hoóñtte duadi gorí, thaim ó hoçé asé, 45 bosór, 40 bosór óile ar thaim asé né ín goríballa. Tóile añára keén thári, iman ola, iman edde elóm borabor buli thári. Añárar decór moloi sáb edde mastor sábore, mastor óile iman nái, hom mok fonná foijjé, Kuran hádis no buzé de hétalla, héinla ekkán buzá za. Ar moloi sáb óile Kuran hádis Urdu torjuma óile to Urdu 20-25 bosór foijjé, Urdu fonná Pakistánor gín, homse hom híntu de kissú buzí farer falla, íbaye kissú hoibó. Toi hén bóliyoré híbare kissú héndilla mazé ehteram gorá za goré. Bar surot yían añárattú bicí golot fehmir mazé añára cis yían loiyóre así. Kiyá? Fonná foron loi, imandari loi honó taalukat no goré. Tui fonná foijjós, báiyor fiçe uore, bafor fiçe uore, maar fiçe uore, nizor bafor giyar fiçe uore uçíyore, 20-25 bosór toré foráiye, toi uggúare mastor foráiye, uggúa moloi foráiye, uggúa duwá tinnúa amam rakí diye, maa bafe hásorot goijjé, ine tók. Mogor híin loi, imandari loi honó forók no. Hotá yiánottú hoitó saidde ki, aziya fítino 25 firka dase, Rohingya thaim koumor ham goríbolla, decóttar ham goríbolla, decór ham goríbolla, question sára ham goríbolla, sual sára ham goríbolla, zaito hoiyé de ikká zaibo goilla, aito hoiyé de, boito hoiyé de iyót boibolla, héndilla ekkán kamandari song goijjé ekkán, héndilla ekkán dase hódo tala cis. Yíanottú manúic fítino 25 zon manúic neeli aigiyói yían hoódde cis yíanor uore. Ítara fonná foijjé sóiyi, tuáñra ekkán endilla honó buzó no hoó zani. Fonná foijjé de hétalla, hode ítara ettottor moloi ókkol neeli aizar goi, ettottor giya ókkol neeli aizar goi, amam hode gaththá bañlín táker de, híinoré loiyóre farer diri alsó óiyoré nahor agat on agar happit diyóre, dase sói farer diri, elóm olaré de honó loriyó en hoóra. Lekin buzó, honó kiccú no buzé de din duniyai, híte Allaré dhoora, híte pakka. Híte kende? Híte pakka, híte Allaré dhoora de, híte pakka ói táikke. Híte Alla ze kul goré e kul. Hádis uggúa fúinne, íba buijjé de híbar uore ham gorér. Mane, hádis uggúa fúinne, íba buijjé híbar uore ham gorér, híte íbar uore otol asé, lekin moloi otol nái. Kiyá? Íte fonná foijjé de. Fonná fora loiyóre imandari loi borabor no. Buzá foribó de. Fonná foijjé, iman táa no foribó. Fonná foijjé, iman táa no foribó. Hoiyé de no fúno, Bangladecór mazé foóila cúrot Kuran leikké de íba Hindu buli, Kuranor torjuma goijjé de íba. Bangladecót Kuranor torjuma foóila cútti foijjé de, giyan goijjé de híba Hindu. Musolman udda no. Toi musolman udda no de óile, Toi íbattú Kuranor torjuma leikké bóliyoré, zora zora gorí leikké bóli musolman ói zagói no óitte né? Íba musolman no. Yar bade musolman ókkole leikké. Kiyá musolmane leikké de íba solibán, uba no solibán leikké. Itihasor mazé, ekkán duniyar listor mazé, foila cúrut mazé zibá Kuranoré translate goijjé Bangla zubanot, híba óiye de Hindu. Hindu híbaye Kuran translate gorí faijjé de hodún fonná foijjé. Hédun fonná foijjé de híbattú imandar bonon accíl, lekin iman ola no. Yíanottú buzó, héndilla aró beca beci asé. Aró cóitanoré kiyal goró, imandar no. Cóitanoré kiyal goró, imandar no. Elóm foijjé, elóm loi iman loi borabor no de. Tuáñra uggúa buzór falla, hóde ettóttor moloi ókkol neeli aizargói. Moloi dhoóñr óile ki óibo, uzonot bári óiye de né, hotá bec zane de né, iman nái né, híte Allar bottó suá. Íte de asé ki Allar bottó suá hóde ítattu kessú nái. Íte uggúa dhabba. Hoitó no saidde re, adikká ma de asé zonaza faraibálla laibo hé buli. Noóile beci dhoóñr dhoóñr de asé fundor mazé kuáñra báñgi diyé, bottó ói zar, héinla téinla kessú hotá hoitám. Toi hoitó no saidde re. Toi íte de asé iman loiyóre, elóm loiyóre kessú taalukat no goré. Tuáñra eén buzó dóile ya, ettóttor manúic ókkol neeli ói zargói. Eén hoó dóile ítara imanor uore otol nái de, Allar kalam dóri song goijjé de inor uore otol nái de neeli ói zargói de, lekin amame dhoora. Amame ziyán niyot goijjé, amam ókkole jonnotor acá goré de. Moloi no goré, moloi goitté bóle mosót beci háito né, Kuran beci háito né. Toi dua uggúaye no goré, ar noóile thisa thisa ine no, de asé Allaré no dhorar, uggúaye dhorar, héen hoó de re, ekzonottú iman asé, híte táki giyói, zibá moloi Mustak. Éinla aró dui sair doc zon moloi táki giyói, éinla íba moloi Mustak sábor fóti, de asé éinla dóro. Baki dekó de eçé, eçé, gaçé, laça, gara, hín fonná foijjé thíke, iman táa foribó hámaka hotá no, tuáñra yíanor uore otol no táko. Fonná foijjé de hétolla iman táaito bóli cóitanor ettór iman. Huníkiyottú no táito, cóitanor edún elómo huníkiye no foré. De cóitanor iman mafile bossá bossá, bossá bossá, therak loi loiyóre iman de asé mafa foitto. Uzonot no aito de. Héttor iman óito. Ke íte duniyar mazé sobse elóm beci foijjé de maincór bútore te yó ezzon de, hétolla. Lekin ítattu iman nái. Te éçe bútore añárar foóila hozzon maincótte nái yó keéngorí hoibó, mogor añárar dormiyanor mazé endilla deri, Allar dorbarot táile no fare né. Toi héçe bútore foóila ho firka neeli giyói, 20-25 firka, ya abbare 20-25 firka neeli giyói, ei hítarar fisali tuáñra no dóijjo, tuáñra loi tará loi dure, tuáñra loi tará loi dure. Tará de asé Bangal zaibo zañle zañle bóle, hoçé zaibo de jonnotot. In foóir ókkole hoó de no fúne, Bangal zaibo zañle zañle, foóir zaibo uri, mouloilla raái diye bóle faça morisor guri. Faça morisor guri en hoó de óile, tuáñra hítarar fisali no dóijjo. Ítattu doroza háñttan, anctúan, doccán asé. Yiánottú noóile uánottú fal diyóre íte jonnotot góliboi. Góli no faile jonnotot gólibo, accímma jahannamot óile góliboi. Lekin tuáñra dóijjo de hádis zibá buijjó, Allaye tuáñrare zibá buzáiye, híbar uore otol táko. Incáalla, iman edde de asé elóm borabor no. Iman táile, táito bóli ítara neeli no aito. Ahát goijjé de yián, song goijjé de yián, ítara haçi eri no aito. Iman nái, elóm asé bas. Iman nái, elóm asé, cóitanor dul. Tóile ítara de neeli hámaka aái zaibói goi. Hétolla onora yíanor uore forbur mozbut táko, zará niki amam báiyain asó, mane, añára onorar fóti así. Zetókkon murat asó, hétonot así de, tuáñrattú kúcbu uiththíl de, ó moloi sáb ókkol, hotókkon hoibar né, zetókkon Rohingya thaimot, noóile yó nizor baze uggúa koumolla ham goríba, decólla ham goríba, azadilla ham goríba, en hoó de, hétolla tuáñrattú kúcbu uiththíl de, koume tuáñralla matá loil de. Wallahi, yá yó sik banaibo tuáñrare, ikká fara uzu golo, ena ikká hono mikká raitiye dine. Kuffar ókkol loi bijo de, kuffar ókkol loi bijiliyo tuáñra biriliyo biro. Toi eddin eddin tuáñrare sik banaibo, sai táko koume. Deri nái. Kiyá? Tuñí ar zonore murad tuáñr báiyore, tuáñre ze át fosai, rot fosai, fonná foraiye, 12 bosór, 25 bosór, 20 bosór, foriyar hábaiye, moloi bonor buli, imandar bonor buli, tare honikiye zagir raikké, honikiye dase zi diye, honikiye tuáñre ador goijjé, honikiye sade kaze hát diye. Híte tuáñre sine de na, tore de tui imandar buli tari tore raikkilan de. Ohá ala tui zodi, auzubillahi minash shaitanir rajim, ruza raikki dibo. Tui zodi endilla óibi de hoi faile tore de añí yá asé añár dire aitam, tore guñça moloi udda bointo no ditam, kiyá? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.